D'Steierlandschaft ass weder schwaarz an si ass och net wäiss. Et ass och ee vun deene wéinege Politikfelder, wou d'Ënnerscheeder an der Lëtzebuerger Politik a Parteiewelt wuel am ausgeprägtsten nach sinn. An dat ass och gutt esou, well et ass en demokrateschen Austausch vun Iddien, dee mer och haut an dëser Orientéierungsdebatt hunn. E staarke Staat, dee genuch Einnamen huet, fir datt de Rechtsstaat an dat Soziaalt zu Lëtzebuerg kënne funktionéieren. Eng fair Chance fir jiddwer een. Eng gerecht Ëmverdeelung, an do musse breet Schëllere méi droen a schaffen, Dir Dammen an Dir Hären, muss sech och 2022 lounen. Manner Ideologie a méi pragmatesch Léisungen. De Geescht vun der Zäit erkennen an net all Zäitgeescht nozelafen. Liewen a liewe loossen, dat zielt fir d'Leit, dat zielt fir eis, awer och fir d'Betriber an den Entrepreneursgeescht. Grad dee brauche mir och zu Lëtzebuerg. An och vun eiser Wirtschaft lieft den Erfollegsmodell Lëtzebuerg. Eist Land brauch seng Betriber, eist Land an d'Betriber schafen Aarbechtsplazen, si brauchen Talenter a si suergen och fir Diversitéit an Innovatioun. Mir gesinn als csv, ech wëll dat ganz kloer soen, dervun of, d'Propose vun aneren ze zerrieden. Mir wëlle virun allem eis Virschléi ënnerbreeden. Fir csv heescht Politik absënns Steierpolitik maachen, net just kucken, mee do wou et néideg ass vereinfachen, verbesseren a veränneren. Dat mat de Leit, net méi op de Bockel vun de Leit tässelen, mee se virun allem entlaaschten. Am Sënn vun enger gerechter Laaschtefverdeelung, am Sënn vu sozialer Gerechtegkeet, mat klorem Bléck, dass dat sozialen Zesummenhalt vu Lëtzebuerg op enger breeder Mëttelschicht berout an och, dat soll een och a muss ee soen, op engem nohaltege Wuesstum a Wuelstand an och Wuelbefannen. An dee Wuelstand a Wuesstum, do droen och eis Betriber derzou bäi. D'Politik muss sech duerfir grad elo, Dir Dammen an Dir Hären, manner ëm ideologesch Nieweplazen a méi ëm d'wierklech Suerge vun de Leit këmmeren. An dat sinn an eisen Aen d'Präisdeierecht, dat ass d'Energie, dat ass de Logement, dat ass dat Soziaalt a virun allem och déi Steiergerechtegkeet. No zwee Joer Pandemie an elo Ukraine-Krich muss mer hinnen an dem Land och Perspektive bidden. Dat ass en Daach iwwert de Kapp, dat ass e faire Loun, dat ass eng gerecht Besteierung an dat ass virun allem e séchert Liewen zu Lëtzebuerg. An dat geet just an enger Gesellschaft, an eisen Aen, vum Mateneen. An enger Gesellschaft, wou jiddwer een e Stéck vum Kuch kritt an net just Grimmelen oder ongerecht Stécker. An duerfir nach eemol, Schaffe muss sech lounen an duerfir Steierentlaaschtung grad elo. Ech soen Iech Merci.